الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, биз оьзюню савлай йыл къаравуллайгъан Рамазан ай, къардашларым, бизге ювукъ болду. Дагъы Рамазан айны гьислери, ийислери геле тура, баракатлы, мубарак болсун, я Аллагь, Рамазан. Дагъы шу гелеген Рамазан ай булан барыгъызны да къутлайман, къардашларым. Аллагьу Таала бизге тавфикъ этсин, я Аллагь, бу Рамазан айны ичинде арив ибадатлар этип, оразалар тутуп, Аллагьны разилигин алып, гюнагьларыбыздан гечип, жагьаннемни отундан азат болгъанлардан болмагъа бизге, ата-аналарыбызгъа, аявлу къардашларыбызгъа, агьлю-авлетлерибизге, барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, къардашларым. Шолукъда билдирип этейим, къардашларым, уллу гече 22 март гелеген арбагюн, среда гюн болажакъ уллу гече. Яни, иншааллагь, гелеген хамис гюн биринчи гюню болажакъ Рамазан айны. 23 март. Гелеген хамис гюн, 23 март. Шу мекенли хабар шу, къардашларым, гелеген хамис гюн, Аллагь буюрса, биринчи гюню болажакъ Рамазан айны, иншааллагь. Шогъар гёре гелеген арбагюн, среда гюн, 22 мартда баягъы уллу гече, дагъы янгыз уллу гече деп тюгюл, булайына да эргишилеге къабурлагъа бармакъ къачан да суннат бола. Адатгъа гёре шо уллу гечелер къабурлагъа барып уьйренген бизин халкъыбыз. Шо да шариатгъа къыйышагъан суннат ишлерден. О саялы, ай, оьлгенлени, ай, жумагюн гьали баргъан эдим къабурлагъа бираз алдын, адамлар бар эди къабурларда, атасыны, анасыны, агьлюлерини уьстюне гелип дегенлей, гечингенлер адамланы уьстюне. Шолай барып, гёрегиз, шолай бизден дуа къаравуллайгъан гечелерде, ай, оьлюлерибиз магьрюм этмейик оьзюбюз, дагъы яшларыбызны, уланларыбызны да артыбызгъа салып, уланларыбызны уланларын артыбызгъа салып, къардашларым, шо уллу гечелер оьлюлени уьстюне барайыкъ, савап къазанайыкъ, оьлюлеге де дуа этейик, Аллагьу Таала гюнагьларындан гечсин деп билеген Къуран аятларыбызны да охуп, табышдырып, рази этип оьлюлерибизни гелсек, арив болур уллу гече. 22 мартда. Экинни намаздан сонг барса дагъы да яхшы бола. Олар шагьардан гелип, Магьачкъаладан гелип гетегенлер бар буса, тюшге онгузун онгайына гелип гетсе де яражакъ, къардашларым. 22 март уллу гече болажакъ, среда гюн гелеген. Къабурлагъа барагъан. Ва 22 март уллу гече болгъан сонг, къардашларым, шо 22 мартдан башлап таравигь намазлар да къылынажакъ уллу межитде болуп, ва савлай бары да юртну ичиндеги авул межитлерде болуп. 22 мартда биринчи таравигь яссы намаздан сонг башланажакъ, къардашларым. Ай, хантав турдукъ буса да авул межитлерден, гёресиз, гьали мунда эсгериле насигьатны ахырында да бу, башында айтып къояйым. من أسرج في مسجد من مساجد الله تعالى في رمضان كان له نور في قبره وكتب له ثواب المصلين في ذلك المسجد وصلت عليه الملائكة واستغفر له حملة العرش ما دام ذلك في المسجد. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси деп Абу Гьурайрат айта, Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны сёзлери. Ким бир чыракъ якъса деп айта межитде, Аллагьны уьйлеринден, межитлеринден бир межитде ким чыракъны якъса деп айта, Рамазан айны ичинде, шол адамгъа оьзюню гечинген заманда къабуруна нур болур деп айта, оьзю шо межитде якъгъан чырагъы. Ва оьзюгер, шо адамгъа, межитде чыракъ якъгъан адамгъа алай савап болур деп айта, нече адам шо межитни ичинде намаз къылды буса, шогъар малайиклер салават салыр, аршны гётерген Аллагьны сыйлы малайиклери, гьамалатул арш деп оьзлеге ат берилген, шондан гечмекни тилер. ما دام ذلك في المسجد, оьзю якъгъан чырагъы шо межитни ичинде нур берип, ярыкъ берип тургъан чагъы заманны ичинде деп айта. Гёресиз, бу бир мисал гелтирди. Янгыз чыракъ якъмакъ булан. Чыракъ якъмакъ мурат тюгюл, гьали, къардашларым, чыракълар да ёкъ. Дагъы лампочкаларын алышдырдынг межитни, Рамазан ай геле тура деп. Агьа, бираз уборкалар этейик гьали. Гёресиз, гьали межитлени къабакъ аллары бар, ичлери бар, акълар чабып, нетип, гьали исси заман гелди, гёресиз. Гьукумат да уллу субботниклер билдирип къоя бир ай болгъан заманда. Гьали, мисал учун, суббота гюн, агьа, къояли, лап ювукъ, уллу гечеге де къоймайыкъ, уллу гече къабурлагъа барма тюшер деп, авул хоншу, шо межитни къырыйындагъылар, хоншулукъ этегенлер, уллу межитникилер уллу межитге, авул межитникилер авул межитлеге, будунлар да башына тюшюп, къардашларым, шолай, гьагиз гьали бираз порядкагъа гелтирейик гьали, ичинде, уьстюнде деп онгарып межитни. Халис халчасына тазалыкъ эте буса да, жувма тарыкъ буса да, уборка этме тарыкъ буса, пылесос этме тарыкъ буса да, шолай бир азгъына къуллукъ этсек, къардашларым, шо межитни ичинде ибадат юрюлген чакъы заман, Къуран охулгъан чакъы заман, къардашларым, шо межитде намаз къылынгъан чакъы заман, шонда ортакъчылыкъ этгенлеге савап болажакъ деп англайбыз биз шу Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадисинден, къардашларым. Шону йимик, къардашларым, савап ишлерден: من حضر مجلس العلم في رمضان كتب الله تعالى له بكل قدم عبادة سنة. Ким бир илму мажлисде ортакъчылыкъ этсе деп айта, Рамазан айда. Агьа, шу ерде илму дарс юрюле, мажлис юрюле. Баягъы бир насигьат этилине деп айтып, Рамазан айны ичинде шолай мажлисге барса, гьар басгъан абатына, бир алгъан аягъына Аллагьу Таала бир йыл ибадат этгенде йимик савап да язар. ويكون معي تحت العرش, мени булан бирче аршны тюбюнде де болур деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. ومن داوم على الجماعة في رمضان, ким Рамазан айны ичинде жамаатгъа даимчилик этсе, агьа, намаз чакъырды, межитге барды. Намаз чакъырды, межитге барды. Уьйде къылмай, межитге барды. Бош заманында, онгайы бар заманында, юхлап къалмай, эртен намаз, яссы намаз, маркача намаз, оьнге намаз деп айтып, ким даимчилик этсе деп айта жамаатгъа шу Рамазан айны ичинде, أعطاه الله تعالى بكل ركعة مدينة تملأ من نعم الله تعالى. Аллагьу Таала гьар ракаатына бир уллу шагьар берир деп айта. Аллагьны ниъматларындан оьзюню ичин тыгъып толтургъан деп айта. ومن بر والديه في رمضان, ким оьзюню ата-анасы сав болуп, шолагъа яхшылыкъ этсе Рамазан айны ичинде, ينال نظر الله تعالى بالرحمة, Аллагьу Таала оьзюгер рагьму булан, рагьмулу къудрат гёзю булан къарамакъны, ай, рагьму этмекни къазанар деп айта, етишер деп айта. وأنا كفيل في الجنة, мен де шогъар бойнума алгъан адамман женнетде, шафаат этермен шогъар деп айта. Ким къатынгиши оьзюню эрини разилигин талап этсе, ай, шуну разилигин алайым гьали деп талап эте деген заманда, къаст этсе рази этмеге эрин, Рамазан айны ичинде, إلا ولها ثواب مريم وآسيا, шол къатынгишиге Марьямны ва Асиятны саваплары болмайлы къалмас деп айта. ومن قضى حاجة أخيه المسلم في رمضان, ким бир бусурман къардашыны гьажатын, мурадын кютсе шу Рамазан айны ичинде, قضى الله تعالى ألف حاجة يوم القيامة، قضى الله تعالى له ألف حاجة يوم القيامة, Аллагьу Таала къыямат гюн къыйынлы шол адамны 1000 къыйынлы болуп турагъан вакътисиндеги гьажатларын кютер деп айта. Бираз, къардашларым, межитлеге къуллукъ этмек, межитлеге шу айны ичинде ябурулмакъ, межитлерде жамаат булан безендирмек. Эртен шагьардан турдунг, ахшам маркачагъа ачдынг оразангны, яссы намазгъа, таравигьге гелдинг, гюндюз ишдемисен де, ондан-мундан шу жамаатгъа муштарлы болуп, жамаат булан, жамаат булан деп айтып берип, шу айгъа айрыча тергев этип, гьаракат этмеклик бизин, къардашларым, женнетге элтеген сыйлы амаллардан. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Аллагьу Таала да айта оьзюню Къуран калимасында: Рамазан ай алай айдыр деп айта, оьзюню ичинде сыйлы Къуран тюшюрюлген. Инсанланы тюз ёлгъа тюзлейген Къурандыр. Гьар бир оьзю, гьар бир затны баян этеген Къуран да дюрдюр тюзлюкден ва гьар бир затны айырагъан Къурандыр деп айта. Батилни, гьакъны айырагъан шолай Къуранны тюшюрген Рамазан айдыр деп айта Аллагьу Таала бу Рамазан айны эсгере туруп. Гёресиз, къардашларым, Рамазан айны Аллагьу Таала бизге савгъат этип берди. Рамазан айны Аллагьу Таала бизге хас этди, дагъы умматлагъа Рамазан айны бермеген, къардашларым. Ай, Рамазан айны оразасын дагъы умматлагъа борч этмеген эди, Аллагьу Таала хас савгъат этип, сизге бергенмен шу Рамазан айны деп бизге савгъат этди. Шолай сыйлы ай гелип къала тура, къардашларым, бизге. Шолай сыйлы айны ичинде, Къадир гечени ичинде Аллагьу Таала Къуранны тюшюрдю бизге. Алай Къуран, шу орта эсгерилген аяты булан Аллагьу Таала бизге баян этеген гьар бир баянлыкълар бар оьзюню. Инсанланы тюз ёлгъа тюзлейген, гьакъны, батилни айырагъан шолай Къуранны тюшюргенмен ол шу Рамазан айны ичинде деп айта Аллагьу Таала. О саялы, къардашларым, Рамазан айгъа сююнме тарыкъ биз. Алда Рамазан ай гелеген заманда алты айны узагъында Рамазан айны къаравуллай эди деп айта. Алты айны узагъында Рамазан ай гетген сонг да, Аллагьым, шу Рамазан айны ичинде этген ибадатларыбызны къабул эт деп айтып берип, дуалар эте туруп къала эди деп айта. Сав йылны узагъында салигьинлер, къардашларым, шу Рамазан айны, Рамазан айы булан пикрусу, ятагъаны, тувагъаны, шону къаршыламакъ, шону узатмакъ булан болгъан, къардашлар. لحديث, гьадис учун: من فرح بدخول رمضان حرم الله جسده على النيران. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп китапларда эсгериле, къардашларым. Ким сююнсе, шат болса Рамазан айны гирмеклигине, Аллагьу Таала шону чархын жагьаннамны отуна гьарам этер деп айта. Биз къаравуллайгъан не зат бар, къардашларым? Аллагьу Таала чархыбызны да жагьаннамны отуна гьарам этди буса, жагьаннамгъа гьарам этди буса, женнетлеге гире дагъы ер ёкъдур, къардашларым. Дагъы да гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا أن تكون السنة كلها رمضان. Эгер де биле болгъан эди буса мени умматым, ол Рамазан айны ичинде не йимик яхшылыкълар, сыйлылыкълар, хайырлар къаравуллайгъаны мени умматымны, ол мени умматым савлай йыл Рамазан ай болуп къалса эди деп айтып умут этежек эди деп айтып. Неге тюгюл эсе, бары да яхшылыкълар Рамазан айны ичине жыйылгъандыр. Этилген таатланы Аллагьу Таала къабул этедир, дуалагъа жавап бередир, гюнагьлардан гечедир, женнетде гьашыкъдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтадыр: الجنة مشتاقة إلى أربعة نفر. Женнет гьашыкъдыр дёрт тюрлю тайпа адамлагъа деп айта. تالي القرآن, Къуранны охуйгъан адамлар. Тергев этигиз, къардашларым, кёп адамлар бар Къуранны охуп билеген, амма охумай турагъанлар. Къуранланы чанг басдырып турагъанлар. Айда, йылда бир де эс тапмайгъан адамлар. Сизге женнет гьашыкъ, эгер де шу Рамазан айны ичинде шо Къуранны къолугъуздан тюшюрмей, арив Къуран булан ибадат этип бажарсагъыз. وحافظ اللسان, женнет гьашыкъдыр тилин гъыйбатдан, гишини артындан сёйлемекден, бугьтандан сакълайгъан, Аллагьны эсгермекге къоллайгъан адамгъа деп айта. ومطعم الجيعان, женнет гьашыкъдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ач адамланы, сувсап адамланы ашатагъанлагъа, ичирегенлеге деп айта. والصائمين في رمضان, ва женнет гьашыкъдыр Рамазан айда ораза тутгъан адамлагъа деп айта. Бираз, къардашларым, 10 гелени юрютмеге болмай бусакъ да, бажармай бусакъ да, Аллагьу Таала салгъан борч, Аллагь берген савгъат, шу Рамазан айны оразасын тутуп буса да, къардашларым, Аллагьны разилигин алмагъа сиз де, биз де, барыбыз да къаст этмеге тарыкъбыз, къардашларым. وفي الخبر, эсгериле: إذا هل هلال رمضان, Рамазан айны айы янгырып, Рамазан ай гирген заманда деп айта. صاح العرش والكرسي والملائكة وما دونهم. Арш да, курс да, малайиклер де, оьнгелери де, булар барысы да уллу тавуш этип къычырар деп айта. Тавуш этип къычырагъаны, къардашларым, эки тюрлю боладыр. Къоркъуп къычырагъаны да, къоркъмакълыкъдан, сююнмекден къычырагъаны да, къардашларым. Сююнюп къычырадыр деп айта. Арш да, курс да, малайиклер де. يقولون, булар айтадыр: طوبى لأمة محمد عليه الصلاة والسلام بما عند الله تعالى لهم من الكرامة. Уллу сююнч, уллу яхшылыкълар, уллу къадир гюнлер Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматына Аллагь ягъында оланы къаравуллайгъан сыйлылыкълагъа деп айта. Бу Рамазан айны ичинде. واستغفرت لهم الشمس والقمر والكواكب والطيور في الهواء والسمك في الماء. Ва Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматындан гечмекни тилежек шу Рамазан айны ичинде кёкдеги ай да, гюн де, юлдузлар да, кёкден учагъан къушлар да, гьатта денгиздеги сувланы ичиндеги балыкълар да, гьар бир оьзюгер Аллагьу Таала ичине жан салгъан жанывар затлар да деп айта. Топуракъны уьстюндеги, في الليل والنهار, гечеси, гюню булан. فإذا أصبحوا لا يترك الله تعالى أحدا منهم إلا يغفر له. Аллагьу Таала шу ибадатланы да этгенден сонг, Рамазан айны да арив тийишли кюйде оьтгергенден сонг, юрютгенден сонг, муъминлер, Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматы, Аллагьу Таала гечип тюгюл эсе, оланы къоймас деп айта. ويقول الله تعالى, Аллагьу Таала айтар дей, للملائكة, малайиклерине, оьзюню рази болуп оьзюню къулларындан: اجعلوا صلاتكم وتسبيحكم في رمضان. Сизин шу Рамазан айны ичинде этген дуаларыгъызны да, тасбигьлеригизни де Рамазан айны ичиндеги савапларын لأمة محمد عليه الصلاة والسلام, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умматына этигиз. Чакъырывларыгъызны да, дуаларыгъызны да, ялбарывларыгъызны да ва савапларыгъызны да шолагъа этигиз деп айтып айта. Гьатта бир муъмин адам оьзюню тёшегинден уянса деп айта Умар асгьаба, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин гелтире туруп, Рамазан айны ичинде, ай, оьзюню тёшеги булан ябуша туруп, ибадатгъа турайым гьали деп, къаркъарасы тарта юхугъа, оьзю буса ибадатгъа турма сюе, ахырда да озуп, озуп, бир къабургъадан бир къабургъагъа багъып айланагъан заманда малайик айтар деп айта Аллагьу Таала йиберип: «قم بارك الله فيك ورحمك الله». Тур, Аллагьны къулу, Аллагь сагъа берекет бергир ва Аллагь рагьмат этгир деп айтып, шулай яхшы дуа этер деп айта, нафсы булан, чархы булан ябушуп турагъан заманда. Оьзю намаз къылайым гьали шу Рамазан айны ичинде, тагьажжудгъа турайым гьали деп айтып айтгъан заманда, Аллагьу Таала айтар деп айта булар. Бу малайик айтар деп айта: «اللهم أعطه الفرش المرفوعة». Аллагьым, бугюн бу сагьат шу оьзюню чархын шу исси тёшеклерден айырып, сени ибадатынга оьре тургъандай йимик, Аллагьым, сен шугъар женнетлерде лап да оьр, асил болгъан тёшеклеринги бер, Аллагьым, деп айтып, малайиклер дуа этер деп айта. Опурагъын гийген заманда опурагъы огъар дуа этер деп айта: «Аллагьым, сен огъар женнетни халатларын бер», – деп. Аягъына аякъ гийимлерин гийген заманда: «Аллагьым, сен шуну аякъларын сират кёпюрде тайышдырып къоймайлы, жагьаннемге тюшюрюп къоймайлы, бегитип, арив къарарланып токътат, Аллагьым», – деп дуа этер деп айта. Оьзюню къолуна бир савутну алгъан заманда, намаз жувунайым гьали деп айтып берип: «Аллагьым, сен бугъар женнетни шербетлеринден ичир дагъы», – деп айтып дуа этер деп айта. Намаз жувунгъан заманда: «Аллагьым, сен муну бары да гюнагьлардан, хаталардан тазала, чай, Аллагьым», – деп дуа этер деп айта. Намазгъа оьре тургъан заманда уью дуа этер деп айта: «اللهم وسع قبره». Аллагьым, сен шу уьйде шу ибадат этегенде йимик, ахырат уью болгъан къабурун эркин эт. Оьзюню барагъан чокъун сен нурландыр. Рагьмунгну эркин эт, – деп айтып берип, Аллагьу Таала да рагьмуну булан къарар деп айта. Оьзю дуа этеген заманда Аллагьу Таала айтар дей: «Гьей мени къулум, сенден дуа этмек менден буса жавапланмакъ, тилемек сенден, огъар жавап бермек менден, сенден гечмекни тилемек менден буса гечмекдир. Мен сенден гечдим», – деп айтып берип, Аллагьу Таала сююндюрер деп айта. Рас, къардашларым, шулай уллу, шулай уллу савгъатлы Рамазан ай бизге гелип къала тура, къардашларым. Шундан антав болмагъа сизге, бизге, бирибизге де ярамас. إن رمضان يجيء يوم القيامة في أحسن صورة فيسجد بين يدي الله تعالى. Рамазан ай оьзю къыямат гюн гелир деп айта. Бир арив суратда Аллагьу Тааланы алдында сужда этежек деп айта. Аллагьу Таала айтар дей: «Гьей Рамазан ай, سل حاجتك فخذ بيد من عرف حقك». Муратларынгны тиле, гьей Рамазан ай, гелип алдымда сужда этдинг. Сени гьакъларынгны билип, Рамазан айгъа тийишли къуллукъ этген, ибадат этген адамланы сен барып къолларындан тут деп айтып айта. Рамазан ай арасанда, авлагъында айланып, оьзюню гьакъларын ким кютдю буса, ораза тутду буса, гьарамдан сакъланды буса, таравигьлагъа юрюдю буса, белсенди буса ибадатгъа деп, шоланы да алып Аллагьу Тааланы алдына барып, шогъар шафаат этер деп айта, къардашлар. Бу болажакъ, къардашларым, Рамазан айны шафааты. Ону йимик Муса пайхаммаргъа Аллагьу Таала айтгъан: «إني أعطيت أمة محمد نورين كي لا يضرهم ظلمتان». Гьей Муса, деп айта Аллагьу Таала, мен Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматына эки тюрлю нурну бергенмен, كي لا يضرهم ظلمتان, оьзлеге эки тюрлю къарангылыкъ, зулуматлар зарал этмесин деп айтып, деп айта. فقال موسى, Муса пайхаммар айта: «ما النوران يا ربي؟» Эки де нур сен Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматына савгъат этип берген не нурлардыр, Есим Аллагь, деп сорай Муса пайхаммар. فقال الله تعالى, Аллагьу Таала айта: «نور رمضان ونور القرآن». Мен олагъа Рамазан айны нурун да бергенмен ва мен олагъа Къуранны нурун да бергенмен деп айтып айта. Рас, къардашларым, Рамазан айны нурун да бергенмен ва Къуранны нурун да бергенмен деп айта. Бу заманда Муса пайхаммар айта: «ما الظلمتان يا ربي؟» Оьзлер шу Рамазан айны нуру булан да ва Къуранны нуру булан да Оьзлерден сакълансын деп айтып айтылагъан къарангылыкълар недир, Аллагьым, деп сорагъан заманда, ظلمات القبر وظلمات يوم القيامة. Биринчиси къабурну къарангылыгъыдыр, экинчиси къыямат гюнню къарангылыгъыдыр деп айтып айтгъан, къардашлар. Гёресиз, эки де ер къарангы ер. Къабурда къарангы бола, къыямат гюнде къарангы бола. Билмеге тарыкъ. Эгер де биз эсибизге геле буса, къыямат гюн, гьа, булай ачыкъ болажакъ, гьисап-суал этегенге, нетегенге де тюгюл. Къыямат гюнде къарангы бола, къардашлар. Къыямат гюнню къарангылыгъындан къутгъара бизин Рамазан айны нуру да, Къуранны нуру да, къардашлар. Эки де зат шу чыракъ болуп бизге лап тарыкълы затлар, бизин янгыз ятгъан къабурубузгъа да, бизин алдыбыздагъы болажакъ къыямат гюнге де. Шу эки де къарангылыкъны къутгъармакъ учун, шу эки де къарангылыкъда чыракъ, ярыкъ болмакъ учун мен Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматына эки нур, эки ярыкъ, эки чыракъ бергенмен деп айта Аллагьу Таала. Биринчиси шу гелеген Рамазан айны чырагъы, къардашларым, биз оьзюн тийишли оьтгермеге герекли. Экинчиси буса, къардашларым, Къуранны нурудур. Муна шу эки де затны бергенмен къутгъармакъ учун деп айта. Шолай биздедир гьаракат. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым, сизге ва бизге шу Рамазан айны тийишли кюйде ибадатлар булан, оразалар булан, таравигьлер булан Аллагьны кёрсетип оьтгермеге Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Ораза тутагъан заманда нияты болмагъа тарыкъ, гече вакъти нияты шулай этилмеге тарыкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Юреги булан да къаст этип, ону-муну пикрулар, гьар затны ойлаша туруп, дюньяны ойлаша туруп тюгюл, тангалагъа ният этеген заманда юрегин де онгарып, адам пикрусун да жыйып, авзу булан да айтып ният этмеге тарыкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим тангала шу йылны Рамазан айны оразасын тутмагъа бир Аллагь учун фарз, Аллагьгъа Аллагьу акбар деп, муна шу этилинедир ният. Къардашларым, эртен намаз чакъырылажакъ 23-нчю мартда. Эртен намаз чакъырылажакъ 4 сагьат 17 минутда. 4-лер битип, 5-леге бир 5 минутлар ишлеп, шу заман авзугъузну да чайып, шагьардан аш ийгенигиз де битип, лап къыставгъа гелтирмейли, 5-10 минут алда къоймакъ суннат болажакъ, къардашларым. Дагъы тишлерин де чайып, арасында зат къалып къалмасын, артда Рамазан айны заманы гирген заманда, эртен намаз болгъан заманда оразаны бузуп къоймас йимик. 23-нчю мартда маркачы намаз чакъырыла, къардашларым, 18 сагьат 11 минутда, 7-ге 11 минут ишлер. Муна шу эки де аралыкъда бизге ораза тутмагъа борч, ният да этип, къардашларым. Дагъы таравигь намазлагъа да, Аллагь буюрса, 22-синден башлап гележекбиз. Дагъы артда гелгенлени кёп адам болгъангъа гёре бир дагъы керен эсгеремен, къардашларым. 22-нчи март ай, гелеген среда гюн, арба гюн, уллу гече, къардашларым, къабурлагъа барагъан. Шо 22-нчи март таравигьланы биринчи гечеси де дюр, авул межитлер, уллу межитлер барыбыз да таравигьлагъа жыйылагъан. Сонг 23-нчю март, гелеген хамис гюн, Рамазан айны биринчи гюню, ораза да тутуп биз онгарылма тарыкъ, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашлар, сизге де, бизге де, барлыкъ бусурманлагъа да тийишли Рамазан айны. Сонг бары да авул межитлени, альгьамдулиллагь, къардашларым, юрютдюк, айландыкъ мажлислер булан, сиз, биз, сизин кёмеклигигиз булан озокъда, Аллагьгъа минг макътавлар болсун. Бир межит де къалмады юртну ичинде, биз шу сезонну ичинде, гюз, къышны ичинде, къардашларым, айланмагъан. Гьали шону булан тамам болду. Ахырынчы мажлисибизни биз къайтып шу Сулейман-Пирде этежекбиз тангала гече яссы намазда, иншааллагь. Шонда гетген мажлислер де багъышлангъан эди Рамазан айгъа, бу мажлисибиз де багъышлангъан Рамазан айгъа. Мунда бар насигьатны ичинде не зат буза, не зат тизе, ай, бузулуп къалды буса, нечик этмеге тарыкъ, сонг кафаратлар, о затлар, бу затлар, тонкий масъалалар болуп къала. Шоланы гьакъында тангала гече сёйлежекбиз, Аллагь буюрса, яссы намазгъа жыйылажакъбыз Сулейман-Пирни межитине. Шо ахырынчы мажлис бу сезонубузда, къардашларым. Сонг Рамазан ай геле, сонг гьажгъа онгарыла, гьажгъа онгарыла. Язда иш булан машгъул бола адам, адамланы жыйма къыйын. Аллагь буюрса, гюзде, иншааллагь, къайтарып, оьлмей сав къалсакъ, бизге буюргъан буса, бизге, болмаса башгъалар, шо мажлислени узатарбыз, иншааллагьу рагьман. Тангала, къардашларым, чакъыраман шо мажлисде де сизин ортакъчылыкъ этмеге, Рамазан айны оразасын нечик тутма тарыкъ, нечик бузулагъанны гьакъында билмек учун. Сонг да шулай, къардашларым, гьали билдирив гелди бизге. Гёрдюк, шунда Силли тёбеге тюшюп къалгъан деп, шундан къычырма борчлу болдукъ. Шону йимик гьали яз гелди. Яз гелген заманда авлакълагъа от салып къоягъанлар бар. Эски ялласын, янгы зат чыкъсын деп айтып берип, Эски яллап, шону булан къутулуп къаламыса, бир башгъа иш эди, къардашларым. Бир-бир ерлени кёбюсю гьали юрт ичинде де гёресиз, бир ерни ягъасан, о янгъа от тюшюп къала. Бу янгъа от тюшюп къала. Бир зат бар заманда, нечик айтайым, ел бар заманда алеп гетип къала индемей. Сонг да гёресиз, къуппа, нече сутка бола къуппаны авлакълары, агъачлыкълары яллайгъан. Бирев сёндюрюп болмай муну. Жамааты чыкъгъан, нетген, ону ичинде нечакъы къыржан бар экен, нечакъы жан-жанывар бар экен. Бирев гьали шуну оьзю от салып къойду буса, бир зат этемен деп айтып берип, ончакъы затгъа ким жавап бере? Англайбыз, къардашларым. О саялы Аллагьу Таала бу табиатны, его создала природа деп бола, шу затдан, шу сёзден сакъ турма тарыкъ адам. Природа бир затны да создавать этмей. Аллагьу Таала табиатны да создавать этеген, яратгъан ва къалгъан махлукъатны да яратгъан. Шу табиатны Аллагьу Таала бири-бирин, ана шу эки къолну йимик, эки къолну йимик, бирин бири жувуп гелеген кюйде, онгарып гелеген кюйде, тарыкълы болса, бир-бирине кёмеклешеген кюйде яратгъан. Къыр жаныварланы да бирин бирине ризкъы этген, бирин бирине бир зат этген. Эски яллады буса, агьа, шо торф болуп, яллап, шо топуракъгъа пайда бере. Сен ону от салып яллатдынг буса, нетдинг буса, сен огъар, топуракъгъа да зарал этдинг, гишиге де къоркъувгъа салдынг. Биревлени, о, не элде мелей гёрдюгюз гетгенин, нечик от тюшгенин, нетгенин. Шулай затларда шу сезонда, къардашларым, тилев, сакъ туругъуз. Ягъып отну да гетип къалмайыкъ, магъа не башгъадыр деп айтып берип, шулай затлардан сакъ турайыкъ. Жаназалар буса, къардашларым, бугюн болажакъ дагъы. Дагъы жаназалар буса болажакъ.